Horas madihita salhutna. Adorak somarsaur hita dohot hatan itu hatta jumulu mahita martania. Asin roha madihamu doho dame na siad debata mata doho sian anakna Yesus Kristus Tuhattai. Amin. Hatan itu hatta naga betul pujamita di pertanyaan di bagasa tikion tersurat di Matius 24 ayat 45 sahat 50 sada. Tapi tihu majo hatan itu puki di bagasa rohat tabi songonoma didok. Asa di dia do naposo haposan jalan namar roha na pinabangkit ni idukna mangalehon akan naposo namangan di tikina. Mertua do naposoi na mangulahon songoni didapat idukna di haroronai. Situtudo na hudokot tuhamu. Pabakiton na di ibana mangaramoti sa luhut na di ibana. Alay iya na jahat na posoi, dohonon nama di bagasa rohana. Leling dope asaro iduki. Gebetole ma ibana mangalicingi akadongana na poso. Mga minum do anggo ibana, mga kupi akka si permabuk. Dungi Roma iduk ni na poso odeng, di ari na sopanagaman na. Jala bisa di hari na sopamotuan. Jadi agoon na maibana, laos lehonon na matibana, tohap niya kapangasi. Disima masa anggu-hangguk dohot na patungoripon. Ima sahakna. Donga sah porsyaon di bagasan tuhatta Yesus, di jolo ni turpukon, di taringoti do, babua narodo muse anak ni jolmai. Ima tuhatta Yesus. Jala di haroronai masa madisi panirangon manang pemisahan. Isi ma natau parsidohot tu harajan banua gijang jala isi naso parsidohot tu si. Songot tudusan najupak kita di masa ni senowak. Ima di haroroni ayat nasomari. Mau dusudi akan nasomamoto. Manang akan superduli taringot tu ayat nasomari. Hola sinoak doho keluargana do nemelua di bagasa parawi. Dungi songon nabu itok taida ditudusan na dijolo ni turpukon. Imana di ayat 40 sahat tu 40 sada. Rakma disi dua halak di ladang doho dua paduda. Nasada do dijapkon, nasada dibolokon. Jadi sumat tusido sogut haroro ni anak ni jolmai masa ma panirangon manang pemisahan. Alai taringo tutikina manang adiga ni masa danga dong agi isi botosan gari anaki perang diboto soholan amai buidui taida di joloni turpukon imana di ayat tulpronomi. Artina daktik kinai naromikot si boto otak. Gabihira somarna tu dia holan alani na paimai matiki. Alai manang sari hari pe haroronai muse naromikot dituntut siak kita ima asa totong dungo tetap berjaga-jaga di nama nagam haroroni anak ni jolmai muse. Isarana songon akka parsikolai. Manak sadi hari peru paning di baik guruna ujian. Sitauna siap do akka murid mengadopi ujian ni molununga saya mengaradihian. Alai gabe busisau do akka muriti. Jalamar donga biar molo sumangaradihian. Jadi yang terpenting bukan fokus kepada waktunya, tetapi fokus memakai setiap kesempatan yang diberikan untuk tetap berjaga-jaga, manang dungo. Donga saha persyaon, domu tuha dungo otta di namanagam haroro ni tuhani dotong, nang najupak kita di turpukon. Ima marhiti upama na poso haposan, jalan namar roha, doho naposo na jahat manang naposo naso haposan.
ido nanidokna na poso di turpukon. Hulakon ia nanidokna na poso di turpukon martudu-tudu doi tu hita. Hita sudi akan tinubus ni Tuhani. Baik sebagai ruas songoni nak perheladu molo di tonga-tonga ni huria. Sebagai natoras nak anakon molo di tonga-tonga ni keluarga. Songoni nang di tonga-tonga ni akka ulota na meragami. Jadi posisita di partudos do songon na poso na diturpukon. Dilehot Tuhan itu nang tanggung jawab di bagasa mulut tamar sada-sada songon na poso na diturpuk jami tahun. Met manang belga, otik manang gudang. Jala disima dituntut parsi tutuota manang kesungguhatta dina mangulahun akat tanggung jawab na pinasaha ni Tuhani diganut mulut tabi. Donga saha porsiaon, adong do berita pardonga poda songonon. Lumubi tarengot tuna poso na sohaposan. Ala neng Roma hula-hula ni sada keluarga tu jabuna, dido amat taima turipena. Manuki mata seat, dungi tewut mamusita bana jagal rabbingani. Ima talokpa, ikut tabodo bayanopta si panganon ni hula-hula tay. Dungi odo penasida rotu jabutta. Sau mai di patu panasida. Tung masak loppa-loppa nai, pitor taringok mamuse inattai. Rikok do hape adong buah ninna rohana. Ditugi homma amat taimat dongani tu pasar lahu manuhor pisang. Alaya dorak soborhat, dijuma anak konna, huhuk madidok. Jaga jo si panganon oddah, sotung jalak kuting. Nek tu pasar jo hami tokim manuhor pisang. Ala tokin nai rona matulangmu dohok natulangmu. Ulo mah ninna anak naido. Dungi borhak mana toras nai. Harua tuk sudap do uak mijagali dianggo anak nai. Dibuka ibadah ma tutup mijagali laos dibuat masa tanggo. Dungi lau ibana marmea madapoton akka dongan danak. Duk tokin nai Roma musi ibana tu jabu. Dibuat mamusi satanggo nari. Dipangam ma uhuk lau madapoton dongan namuse. Songoni ma dibana mula hula. Sifata ditugihum ma deba akka donganna membuat jagali. Gabi tinggal sautik nama jagal manuki. Dungi mula mana torasna. Dibereng ma ngatinggal sautik jagal manuki. Diju manak nai. Tu dia jagal manuki judi. Wasa tinggal sautik. Nasu dijaga hodo. Didok anak nai do mangalusi. Hujaga do ma. Rodo agon tokim mamereng. Tikki nasu hubereng ido huroa rohuting mangalang. Ninna anak kon nai. Yaga di huting be di salahon. Ape ibana do pasudahon. Dakse de leling sahak ma hula-hula nai. Dungi pitor marsi panganom manasida. Alang ngadapat tikkina mangan. Alai dak pola be di patuduho jagal manuki. Alanunga tanggung patuduhononna. Songonima berita mardongap pudai. Disuruh majaga asa unang delak kuting. HP gabi ibana do mangalangi jagali. Asa dang gabi haposan ibana ditanggung jawab na pinasahat ni torasna. Donga sa porsiaon ido nang nasinunggulan ni turpukot tu hita. Asa unang songon na poso na jahati. Namadok di bagasar rohana. Leling dope asaro iduki. Bebe sumarsitu tu rohana mangula-ulaun nasihat tuanna. Bebe sodungo ibana mangulaun akat tanggung jawab nok pinasahat ni tuanne. Malah bebe dipakai do kesempatani. Laho pasobu-sobu hagiuk na sambing. Jala akka nadilabungna gabi manarita di bani-bana. Alai
di haroroni tuan nei gebe tohap nia kapangas si do muse jalo onna. Dia menjadi senasib dengan orang-orang munafik. Dia akan menerima hukuman. Jala masa medisi anggu-hangguk dohot na patunguripon. Uhum na sedebatado muse nagabe jabar niya kanaposo na jahati. Totu tangadok kita na ulu gabe parjabar na songone. Alanima marpite turpu jami taon ditugiho do tuhita asa tapasiding ma sikap songon na poso na jahati. Alay sibalik na tatiru ma sikap songon na poso na haposan jala na marrohay. Natotong dungo berjaga-jaga jala marsitutu mengulahon lomon rohani Tuhani. Asa manangahape statusta dohot ulauta mersada-sada. Tatiru ma songon na poso na haposani. Totong madungo jala marsitutu hita. Mangulaho kata manang parsuruan itu hatay. Ay ditikina akan na poso na haposani dumuse. Pabangkiton itu hatay gabi parjabar di harajaon na. Amin. Martangyang mahita. Mulai tema Tuhan dihatam nakubigi hami. Tugu-tugu mangulu nami. Asa saya totong dungo hami. Dinamanagam haroromi muse. Di bagasan Yesus Kristus. Martangya kami. Amin.